so rero natakamba kwani kuna bakoro bagakwananirie kero babukire itongo mwochochi itongo mwochochi nabona gukwaniri ko bono tumera ndire naye kimambika na gukwaniri itongo mwochochi itongo mwochochi ekio orang'iraniria ekiaso okoiraneria nyore nkwanya kuyuga ento tokwirani gento tamanyeti lakini nyore ominto kamaete nabarainaneria yaya ng'onyinche ekio nabo ndagoting'iraniria ase eng'encho temanyeti ekogera gotunarete ng'a bwakire buya igo omonto agote itongo mwochochi na egento getegeko getari kegusi nekegusii ase abakoro bari bakemanyete omuga akare gotuga okemanyete nabakoiraneria buna kwamokwania itongo mwochochi eki nabera nyake ntokeigwa geki na egekong'u mono omonto aragoteire nde omochanana ni ngirimire omochanana ebinto mbire entugu na ekegori eke totanyare koiraneria itongo mwochochi iki na egekong'u iki na egekong'u ni gia kare gete kimanyire iki na egekong'u iki itongo mwochochi tari gionsi tomanyete twakinera obogima bwa rero so igo toburukanire ebike tomanyete iki na egetambe mono yes omochenena ni mochenena omonto araisa gogoteiria omochenena oyo okwenda bwango sana iki orochamine omochenena oyo okoenda bwango sana rero natakana arabakwanie mung'iranire na ekegusii itongo mwochochi abagusii nabo bagakwananirie igo kare omonto akoboka igo okonyora gokwania okoborie itongo mwochochi naye koiraneria naki orocha orairaneria itongo getegeminete ng'ai yani asokwarua na ororo natoereru mwochochi bone nakio gotoerera aororo ase kwaru naki atoererete nakiatoerere koiraneri bono okoboriri igo koiraneri nanaki ase narua eocheocherete neochererete ase narua neochererete erinde natakangoboria omonto arakoboria omochanana ningi omochanana oteba nonye igo omochanana nomotori ore kobekwa erinde otanga enibo teko etani ase tatakeiri noro koruka omochanana omochanana igo bono okorigire bwango na omochanana omochanana obwente koruka tari omochanana ibono tata tokoyasoma muna egeswahili etari bo omochanana nomoto okobeka gose omoribo otange enibo tetani ase otatageti abono nogo oine ore omochanana itongo mwochochi igo bono omokoro oyo okwani naki orocha oramoirani itongo okwansira kodigestirie teri koru itongo kwansa koring'usira korwo itongo Eli riako girake kegusie kia ndora kimanya guchimake abana bane mbiya muri
abana bane buya muri tongo mochochi egente koma tenkeria tongo Mochochi. igona bora den abana bane buya muri kebe marakabi na narengera yone alafu umuntu aragotei omochanana ni chana ujane tezifu umuntu agakwereza watu n'omochanana oyo okuminyoka bwangu Amatu kakwenda bwangu. Igo amanishidira amatu kakwenda bwangu. Mochanana akwenda bwangu. Amatu kakwenda bwangu. ono tigana aragokwania isena arabakwania gikoro mongiraniri tongo mochochi Guatora mama no. tongo mochochi Tango mocho, hiyo sijaisikia. Nanya kuigua hiki. mpaka wabwandire Kiswahili Nanya kuigua hiki. omuntu aragotei omochanana tei omochanana ni omotebe omochanana oyo okwenda bwangu sana omochanana okominyoka Sabu. kioro choramotei Bana na bana. Bana ikiose bana nyenkara gutora tebe. otebire omochanana negento orabeke egento igoro for example beka omosigo igoro keminyoki bwangu yaikiri asante sana omochanana oyo okwenda bwangu sana so omochanana ni omochanana ni Amatuko. amatuko omochanana Amatuko akwenda bwangu. omochanana oyo kabiri Umutieni. Umutara no umutieni. Tari matuko.